Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws, no kuv muab kuv tus qaib eb no coj los tso pom na. Tus no yog me nyuam ntsuag qaib xyoo no xwb, tab tom lab 9 xyoo no. Tus no kuv coj mus cuab peb zaug na, cuab thawj zaug ces tua ib tug lau mos ib tug lau laus tab sis puav leej tsis laib tua. Tus lau mos ces tuaj sab nrad tuaj, tus lau laus tuaj sab pem tuaj ces xam qhuas tus lau mos tuaj xwb no ces pheej zov tus lau mos ces zov zov ces tig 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 phom nram tus lau mos ces tus lau mos tuaj tsis tshwm na ces tus lau laus qua nthav ob peb suab pem toj ces ho tig rau pem tus lau laus ces tos tos ces xam qhuas qaib muaj ntsis ntxhov thiab na ces xam qhuas qaib tsis tuaj ces sawv tsees na has cas tus qaib qus ces ya nram plawg ntawm ib sab lawm xwb, khuv xim kawg nkaus. Ces nqaij thib ob ces coj mus cuab cuab ces yeej tsis pom tsaub li, tuaj ib tug poj na, tuaj ib tug poj ces muab tua laib tus poj ntawd lawm. Nqaij thib ob na. Nqaij thib peb ces coj mus cuab ces tuaj ib tug lau laus ntag, tuaj ib tug lau kiag ntag na. Tsis paub hais lau laus lau mos ntag, tus qua tuaj kiag ntag tab sis mas kuv xuas phom npij ces tsis raug na. Yog xuas phom suab li thawj thawj phom tua tus poj ces tej zaum kuj tau noj thiab. Tab sis xuas phom npij ces ho tsis tshua pom khav thiab pom plooj tsis tsawv nti khaub tsawv tsawv ces tua tsis raug na. Ces hnub no mob covid na kuv na, kuv raug tus kab mob covid lawm, ces kuv thiaj muab tus qaib coj los cais no xwb. Nyob rau hauv, tam sim no mob covid ces nyob rau hauv phav na, nyob rau hauv phav nais xwb ces muab kuv tus lau qaib no los cais. Ob hnub no ces nteg laib leeg lub qe no tus poj na, nteg laib leeg lub qe na, ces qhov mob covid tau ob hnub no lawm. Tsis paub tias hnub twg mam zoo li no ib tsoom kwv tij sawv daws na. Yog no nej leej twg ho paub tshuaj, nej ho pom kuv daim video no leej twg ho paub tshuaj ces sau ntawv hauv qab rau daim video no thiab, kuv thiaj li paub nrhiav tshuaj noj thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Rau tus kab mob 19 na, ces thiaj txiav txim siab muab tus qaib no coj los tso li no rau peb sawv daws tau saib thiab uas coj los tso poj phwj rau kom laib me nyuam xyoo tshiab tau pem no na. Tus no qaib mos xwb, tus no yog tus noob qaib 6 xyoo na tus no na. Noob qaib 6 lub xyoo, nws txiv cuab tau 6 xyoo. Tas xyoo no yog xyoo thib xya ces nws txiv muab aw thaum lub caij ntuj tshiab ntawd ces lub caij no 30 na, ces tus qaib, tus no txiv tuaj aw na, tus no txiv tuaj aw lawm ces ziag no ces cov me nyuam no ces tshuav tib tug no thiab ob tug nyob tim ob tug phooj ywg xwb, tab sis ob tug tid ces yeej tsis tau nqa mus cuab li, xyov tuaj los tsis tuaj na. Ho tus no ces kuv coj mus cuab peb lwm ces tuaj peb tug du lug ces yeej tua sav ib phom li hais thiab, tua laib ib tug poj na. No qua phem phem xwb tab sis mas nyob rau peb sab no tus qaib qus li no thiaj yuav cuab tuaj thiab na. Tus poj puag pem yog tus cais ntawm ib tug hlob qaib qus los, nws niam yog tus no, tus poj pem no, nws niam yog tus no, muaj ntsis sib thooj thiab. Tus poj pem nws txiv yog qaib qus liab ces nws tawm xim plaub ib nyuag tshiab zog na. Tus no ces poj qaib dib xwb. Tus pem nws txiv qaib qus liab ces tawm plaub tshiab tshiab nkaus daj tsawv ntawd thiab. Txiv qua zoo na tus poj pem no. Cais tsaib no ces laib tib tug poj ntawd xwb. Rau tus lau, rau tus me nyuam ces cov lau ces tuag tag lawm, peb tug lau peb tug nkauj, tshuav tus nkauj no xwb no tsoom phooj ywg na. Tus lau no tseem yog lau mos xwb. Seb puas qua na. Qua li no xwb na, tab sis mas cuab tuaj tas zog na. Ib tsoom phooj ywg na, kiag ob suab nrog poj ces tshuav tes nws tsuas qua na. Ob hnub ib nyuam qhuav tso poj mas khav tiag tiag, qhib plho qhov rais ces ntaus tis qua kiag, qhib plho qhov rais xwb ces ntaus tis qua kiag na. Lub qhov no yog lub qhov rais na, ces ntawm hoob pwb sab pem xwb. Nkaum qhov vim thiaj li lam muab tus qaib no coj los thaij rau peb saib thiab tso poj na. quav heev kawg. Ib tug nyob saum lub zes nruab nrab no na, lub kem maj kiab no na. Tus no yog cais ib tug lau qaib, cov xwb qaib Nab Xais na, Nab Xais nyob rau sab Xias Khuam Moos Kham ntawd na. Tus poj no yog ib tug poj thov tim ib tug dab laug los. Tus poj no cov xwb qaib tuaj tuaj, cov xwb qaib nyob rau Phoos Xas na. Cais tus lau qaib Nab Xais, xwb qaib Nab Xais na. Tus lau xwb qaib Nab Xais no yog ib tug phooj ywg tus tij laug tus na. Ces tus phooj ywg tus tij laug ntawd raug laj npawj tuag lawm, ces tus lau qaib lawv sib txeeb sib txeeb ces tus kwv, tus phooj ywg ntawd muab nqa lawv tuaj ntawm hoob kas no ces peb cais lawv ib zaj ib zaj, tab sis kuv tus lau cais lawv ib zaj, tus lau no ces lawv nqa lawm. Cuab tuaj tiag tiag, ces kuv thiaj rov qab mus nqa tau tus lau no los cais. Ces lawv tus poj no muaj 10 lub qe na, ces hnub puas no daug seb zoo cas, twb puas tau 15 16 hnub no na, nyaj yuav daug ib ob hnub no ces daug lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no coj peb los saib tus qaib no xwb. Ob hnub no raug kab mob covid ces nyob hauv tsev xwb thiab hais lus yeej txawv zog ob hnub i na. Raug tus kab mob kaum cuaj no, vam thiab cia siab tias nej cov nyob saum huab saum cua yog leej twg paub tshuaj lawm no ho sau ntawv comment los yog rau kuv zaj video no thiab na, ho pom qab nrhiav tshuaj noj thiab. Tus qua nram no yog tus qaib qus. Yog leej twg ho xom cai thiab nyiam tus qaib qus no los sau ntawv tuaj kuv mam li muab thaij xa tuaj koj saib thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus qua no yog tus qaib qus na. Hnub no kuv coj los saib, peb los saib kuv tus qaib ej no xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Pog pog nyob tsis zoo nkauj na tab sis mas cuab tuaj kawg kiag na.